Харе Кришна, дорогие преданные. Харе Кришна. Дорогие преданные, мы поем для удовлетворения божеств, как говорил Прохлада Мараш, Шочета тови мукачета са индриярдха. Беда всех, что бы они ни делали, они делают это для собственного наслаждения или собственного удовлетворения. Вот мы все делаем для наслаждения Господа. Вот это секрет истинного счастья. Когда Господь доволен, то довольны все три мира довольны. Намо Вишнупадая, Кришна Приштая Бутале, Химати Бхакти Веданта Свами Нити Намине, Намасте Сарасвати Деве, Гауравани Прачарине, Ядишеша Шуньявади, Пачатьяде Шатарине, Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитянанда, и Адвайта Гададара, Шивасади Гор Бхактавринда. Во время моих киртанов разрешается танцевать. Кришна, Ре Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Кришна, Кришна. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna. Громче! Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Linkin Park отдыхает. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Громче, бала-бала. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare.
Горнитай Кей Шихаринам Санкиртан Яги Кей Шила Прабхупада Кей Нитай Гора Паримананде Аляде. Бхактивинода Кришна Госвами Махарадж ки джай. Шрила Прабхупада ки джай. Нитай Гора Паримананде. Киртан может так себе, главное, чтобы концовочка хорошая. Да, я думаю, что здесь можно поаплодировать всем. И Бхактивинода Кришна Госвами Махараджу, нашим удивительным музыкантам, и также, конечно же, вам, всем участникам. И, как всегда, мы с вами начинаем Киртан Фест. Знаете, с чего? Очень интересно. Сейчас попели, святым именем вдохновились, и, в принципе, это духовная пища. Сейчас будет не менее духовная пища под названием прасад, милость Господа. Но прежде чем мы приступим, у меня к вам есть пару таких вот объявлений. Прасад удивительным свойством обладает, но после него 50% куда-то растворяются, исчезают. Давайте мы докажем, что это не так. И после прасада все останутся здесь, потому что нас ждет очень много удивительных событий сегодня. И, конечно же, да, без киртанов дело не обойдется, это могу сказать точно. Также огромная техническая просьба, пожалуйста. Электричество до сих пор никто не знает, что это такое. Потому что электричество описано в Бхагаватам, это божественная энергия. Поэтому, пожалуйста, ни в какие розетки в этом зале ничего самостоятельно не включаем и не выключаем. Это может очень серьезно повредить прямой трансляции, которая у нас ведется. Хорошо, поднимите руки, кто услышал и принял это правило. Харибол! Молодцы! Если вдруг у вас жизненная необходимость есть, телефон у вас садится, примите это как милость Господа. Ну, потому что, да, вот это то, что позволит вам сосредоточиться на киртане, хорошо? А сейчас, значит, мы переходим в ту зону, где раздают прасад, мы вкушаем, и потом возвращаемся сюда. Я буду здесь вас ждать, я есть не пойду, потому что я уже поел. Я буду здесь терпеливо ждать вас целый час. Поэтому, пожалуйста, постарайтесь сделать все быстро, оперативно, чтобы мы с вами продолжили воспевание святых имен. Харе Кришна! Давайте дружно, все, кто услышал, Харибол!